gurinei mui S S Changma, habideng goranattun andolongor bekkunore ju ju. Sukha saddhammadesanā, sukha saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukhoti. Ecche Brihospotibár, November majo 17 tarik, 2022 ingreji, Rangamatti district-ot Jurosuri thanat Subolong Bono Biharot sorbobrihot Bangladeshor dangor 126 foot Buddho murti bore upolokko guri 3 din byapi punyo joggo, punyo onusthanot haudok guri Buddho hoda hobar agedi bego alotte soron gorong Buddho dagir ononto gun, dhormor ononto gun, songhor ononto gun. Otopor tomar amar bekkunor porom kolyan guru, ei hingsa nidanot pittimit ajol molik Buddho dhormo punojagoronor mukpatti, tomar amar bekkunor jibonot jar obodan oporisim, optomiyo, sei jagat durlob orohot porom pujjo Bonobhanter ononto ononto gunorasi soron guri, kritoggota, sroddha, priti, gyan sompojukto chitto loi bondona nibedon gorongor. Ar ecche muhuti punyo onusthanot Bhikkhu Sanghor Moddhomoni Rajbono Biharor abasik prodhan, porom pujjo Bonobhanter Sisyo Sanghor prodhan, tomar amar bekkunor porom kolyan mitro, sroddhabhajon, sroddheyo Progga Bhante promukho, jidukkun mottun dangor dangor gyani guni bhante sromon iyot uposthit agon, tarar uddesho guriyo sroddha guri puji mone aoj guri bondona nibedon gorong. Tar pore bibhinno hiyongottun pujeye gunottomo pujoniyo bhikkhu songho, ei punyo holabot Manbola protimontri Dipankar Talukdar dahi soho jidukkun gonyomanyo mai murubbi, sroddhabola upasok upasika uposthit oiyo. Toma bekkunor ei durlob monusyo jibon safollo mondito hok. Buddhor sason, porom pujjo Bonobhanter onusason din din uttor uttor unnoti sribriddhi ujjol alokito hok. Ei punyo darai toma bekkunor monusyo logot monusyo suk, debo logot debo suk, monusyo logot monusyo sompotti, debo logot debo sompotti, ontime nirban suk, nirban sompotti lab ok. Se somare ei punyo darai ama ei hingsa didangot Bangladeshot goda pittimit jadi madi suk santi protistito ok. Hono ek jonmot bekkunor dukko mukti nirban labor hetu ok. Ei ashirbad Bhogoban Buddhottun, porom pujjo Bonobhantettun, gunottomo pujoniyo bhikkhu songhottun prarthona bor magi dinei, hakkon guri dhormo alochona gorongor, sroddha guri amol dinei suni thago. Songkipto somoy hoda melana duroho ekkan kothin ham. Tar porediyo siyen madat ragenei, ei punyo holabot enei bekkunor jahate jinhanir sarthok oi, sei upolokko guri hoda, Buddho hoda hodung jangor. Uposthit punnarthi upasok upasika lok, Bhogoban Buddho Buddhotto obatte jeinei jei niti hoda, adorsho hoda hoi jeye, ami Tripitok sastror moddhe pei. Buddho obatte sele dega jai sastrot tin prokar bodhisottogon. Se tin prokar bodhisottogunor moddhe dega jai Buddhotto batte jenei somoyan Buddho nirdisto gurinei hoi di jeye. Tar moddhe progga prodhan bodhisottogun Buddhotto batte jenei tar somoy huddur lage. Sroddha prodhan bodhisottogunor Buddhotto batte tar somoy huddur lage. Birjo prodhan bodhisottogunor Buddhotto ode somoy tar hottoman lage, siyen ekkebare nirdisto guri hoi diye. Sastror moddhe ullekh age, jara Buddho batte san, tara jodi gyananore muldhon banenei, puji banenei Buddhotto obar san, tarattun somoy lagede hodok? 4 lokkho osongkho kolpo. Tara somoyan nirdisto. Ete obatte seleyo abar 10chan parami, 10chan upoparami, 10chan poromatto parami poripunno gora pore. Poripunno gurinei aro suot attoan gunodhormo poripunno guri tha pore. Tar porete Buddhottun, Buddhotto batte bor magoniyan poripunnota paide. Sedin hoite bodhisotto hononne poripokko bodhisotto. Te di nombor, sroddha prodhan bodhisottogone Buddhotto batte sele, tara somoy lagede 8 lokkho osongkho kolpo. Opor dike birjo prodhan, birjo mane prochesta. Prochesta-anore muldhon banenei jara Buddho obar san, tarattun somoy lagede olode 16 lokkho osongkho kolpo. Toile ecche uposthit punyarthi upasok upasikagon, bohu sromor binimoye balok jonor joda bole Solok elakat ecche tumi bekkune mili 126 foot singho sojja sahito Buddho murti bo baneyon. Te ekko Buddho ecche sele Buddho gome je hoyon, ei jogodot Buddho utpotti ole jodobode suk, jodobode suk, bari suk, sugor susomoy bole siye. Opor dike ditiyo upodesh hotte hi, Buddhogonor sot dhormo upodesh prochar jodi oi de oi, siyan bole sukhokor oi. Onno dike hoi aro, pittimit jodi songho protistha on, sei bhikkhu songho jodi ekotaboddho on, song on, oikkoboddho on, siyan bole suk. Opor dike hoyede je hono porisode tara jodi oikkoboddho oi paron, oikkoboddho oi, oikkoboddho onei sorgo mokkho labotte jodi tara toposya goron, sadhona goron, sei kormanor darai bole ei pittimi jinghani mongol oi, suk oi. Te ekko Buddho dagi, Buddho bacche jene jedokkani hoda hoi jeyon, upasok upasika lok, mui tomare songkipto guri binito ahobban guri hoi dende, onurodh gurim je ei hakkunye guri mane jinghaniyan jahate safollo mondito guri pari, sei lokko uddesho ragenei sroddha gyananore muldhon puji gurinei punyo kormo idu goro, idu goro, idu goro. Samnedi di ekdin olo mui jiyen onusthanot monot udile ekkena chetonabo utponno guri dibar san. Siyan olode harucche, gabucche, sigon guro, at burucche, ba buro. Toma sidu ekkan socheton hoda. Samnedi sorkare Emni te ghosona guri diye, siyanor moddhe mui homme pora lega hodan. Samnedi 23 salottun dhuri ghosona guri diyede, iskulot, bissobidyaloyot, kolejot othoba sagorit jodi hiyo hono jone toilet guribar san, tarar ekkan bor porikka obo. Se porikka olode dope test. Ikkine prai suna jai je mile morodeyo mod hadon. Nesa sokto oiyon loi. Se bade iyen ekkan birat dhakka ebar loi. Brainy medhabi gom gom pora lega pariye, hintu mod han, nesa goron. Se bade medical-ot tikkon, BUET-ot tikkon, Dhaka Bissobidyaloyot tikkon, bekkun juri diyon doi. Iya, tara nesa pane asokto de. Te senotte mui tomare hom, puo saba nalin pudin gorba gorbi thele, sigunore tumi sumotto soseton, sini ekka clear goro. Te je tumi je Buddho murtibo tullo, Buddhor upodes mote Buddho murti nirman gorile, Buddho murti dan gorile te hi phol pai? Siyeni jodi hobor pele uccho gore goi, uccho gore goi. Tumi so, jara hotte Trisoron soho Ponchosil palon goron, Trisoron soho Ponchosil palon gurinei jara Buddho murti dan goron ba nirman goron, sigun bole jonmo jonmantore ongo protyongo poripunno guri penei otisoy rupoban rupomoti olonde. Jodo bode dol, jodo bode dol. Opor dike aro begottun bej tejoswi, khomotasali ebong last-endi tomar hi oi, Buddho gyane gyani onei dugottun mukto oi paron. Jahate se pholani britha no jai, upasok upasika lok, Trisoron soho Ponchosil lo palenei, je Buddho murti nirman gocchon se pholani poripunno guri pogoi para, jahate britha no jai para, ei pujoniyan uttan dinei, tomar begor suk ok, mongol ok, nirban labor hetu ok, ei mongol kamona gurinei mo songkipto dhormo hoda thum guri dilung.